And what not. Pero mi djis kier acorda nos tur cu we learned some awesome things like laba man, bo sa tosa den bo sleeve, usa un tissue, just a reminder of human courtesy towards each other. No tur hende ke bira malo, I'm just saying. So again, I take it with a grain of salt, but be nice to people. Hello, my name's Carolina. Anto I'm the host di Sincerely Carolina. Y si bo no conoce Sincerely Carolina ainda, I talk about whatever I want to talk about. Pero it's supposed to be educational, motivational, inspirational, yada yada. Basically, algo cu mi ta pensa cu ta importante pa nos tur sa di djele y papia di djele y hopefully siña di djele. So, awe nos bay papia, mi ta kere papiamento mostly, and I'm looking at my guests because, I mean, yeah. So, as you know, it varies pasobra nos ta modern day people, anto mi ta kere ta hopi moeilijk awendia pa nos papia full papiamento sin usa otro palabranan pasobra, yeah, esei ta nos cultura. Pero by all means, mi kier acorda boso cu boso tambe por suggest topics anytime that you want. Let me know on Instagram. Y mi kier bisa danki na mi awesome sponsors. Thank you to Toto, Crest and CeraVe. I appreciate you for allowing me to talk about whatever I want to talk about. School ta bay cuminsa otro siman. Yay, I'm sure for some people. Nay for some other people. Aunke mi a tende cu e tin scolnan cu a cuminsa caba y tin scolnan cu ta bay cuminsa un tiki mas laat. Pero in any case, nos ta bay have a conversation about back to school awe. Y siman pasa nos a papia un tiki di eigenlijk kico teachersnan, vooral di basis y high school, echt ta kier pa mayornan keep in mind prome cu aña escolar cuminsa y aña e. It's Saturday morning. Let's start again. Awe, nos ta bay papia di eigenlijk studiantenan un tiki mas grandi. So si abo mes ta un studiante, mi ta spera cu esaki ta informational. Si bo ta un mayor of bo conoce un studiante cu ta bayendo un school vocacional of un universidad of ta haciendo e transicionnan aki, share this episode cu nan. Cada cu nos ta live riba YouTube en Facebook and this episode ta bay ta available riba Apple Podcast and Spotify on Tuesday. Alright, so without further ado, mi ta bay laga mi guestnan introduce nan mes. Anto conta nos un tiki di ken nan ta and why they're here today. Hello ladies, bon dia. Bon dia. Bon dia. Ken ta cuminsa? Abo? Feel free, whoever wants to go first. Mi tin cu djis papia? Si, contami, contami, djis wak ami. Ah, ok. Contami ken bo ta, what do you do? Anto eigenlijk, Dikon bo ta pensa bo ta kinan awe? Mi nomber ta Shahaira Rodulfo, mi tin 46 aña di edad, mi tin holo, ta bai hasi 15 aña den educacion e aña aki. Ki districto bo ta representa? Districto di Dakota, tur dia. Y mi ta kinan, mi ta kere awe pa papia un tiki. Foral na nos studiantenan, duna nan tiki tips kiko tur nan mester por hasi pa por tin un successful school year. Anto nos, para un djis Lisanne tambe ta bisa esei, nos ta bai ein mas riba esnan ku ta kla pa bai den examenklas, ready to take the further steps, either ku ta den bedrijfsleven of verdere studie. Dus esei. Awesome, thank you. Awor ta mi turno. Si. Ami ta Lisanne Gomez. Tambe docente, mi tin mi tin dieseis aña caba docente. Y ya, esey ta un gran parti di mi bida. Tambe nos ta, hunto cu Shahaira, nos ta bezig ta, ya, guia studiante, no? Manera bo bisa wor y duna nan un poco tips, nan y e mayornan. Bo sa riba kico bo tin cu let op. Hopi biaha bo ta haciele como mayor of como outsider, manera di bo curason, pero. Echt e parti didáctico por ta bo no ta echt pensa riba dje, anto tin ora bo no ta echt yud'ele, yuda e studiante den e caso aki. Y tin ora e studiante mes no sa cu kico e por wòrdu yuda. Juist. Dus hopi biaha e no ta asina tanto e parti intelectual, pero vooral tur cos cu tu cu ta bin erbij, ok, kico mi tin cu haci awor? Con mi tin cu stel mi mes op of. Bo sa kiko ta wòrdu expect di mi. Dus bo sa. E shift in responsibility, mi ta kere hopi biaha nos ta underestimate esei. E palabra ei ta unu bon, responsibility. Si. Esei ta algo ku e studiantenan ki mester haya e feeling ku e responsabilidat ta di nan. Anto nos ta taking, nos tin te maken ku generation Z. En e ta full un otro generation. Mundo a cambia, un otro aanpak pa e muchanan aki, they are visual, they get bored easily, easily, dus nan ta di un app pa otro, dus tur esakinan nos tambe como educador. Mayor mester tene cuenta cu esaki, des e manera cu nos ta bay guide nan. Dus eynan ta unda cu ami cu Lizan ta yega. Sí, pasobra hopi biaha nan sa, nan ta wak hopi, dus nan ta hopi riba social media, hopi online, pero ora ta yega na cierto punto specifico, vooral parti di educacion, di nan mesun educacion, hopi biaha nan ta lag'é den man di otro, of somewhere mane out there zweef, te ora yega na e punto cu Bo sa, e parti di bira adulto ta hopi leuk. Mi haña bo rijbewijs, bai bai sali, bo sa e parti ei. Hopi bia einan nan ta kohe nan responsabilidat basta lihé. I riba e parti edukashon, somehow e nan ta un poko manera insigur, por ta? Bo sa, insigur òf manera kere ku nan no por handle zowel nan òf e mayornan. Anto. Ya, mane algun tips pa esey ta hopi mi ta kere semper ta welcome. I ku e preparashon no ta kuminsá mane ora ku eksamen kaba anto e vakansi ei ku bo ta bai hasi e switch, right? Mi ta kere hopi hende ta ta ègt pensa mane ah e falta un aña ainda. Korekto. Of e falta tres ainda. Bo sa bo ta hopi hende ta underestimate ora nan kis nan Pakèt, oh my gosh, pakèt sí. Nan ta wak e ainda ku holo ainda mi falta maneha ainda falta no wak pero e transition ta bai den kosnan chikito i juist hasiendo e trempan pasobra manera bo di ora bo kabi haña nan ora nan kabi haña nan diploma e siguiente dia nan ta lanta mane mainta fe soño nan ta mane ok awor nos ta bai wak kiko nos ta e hasi oh no. Siendo ku promé ke esei kaba tin ful un proseso i manera Lizan ta bisa. Ta un aña promé, ta dos, kisas hasta tres aña promé bo tin ku kis. Juist. E e e challenge sí ta pa e studiantenan aki, nan tin ku kis hopi yong, no? Sí. Ora bo ta tin dieskuatro aña, bo puntra mi Sí. ke mi ke bira, I don't know, astronaut. Dus. Same, same. Full mi decisions nan at that time ta ta revolve around that. Anto, sí. Ja, lógico. Aha. Sí. Sí, sí. Anto, mi ta kere tambe e Ami anto mi por bai pa mi mes anto of course mi por bisa mi a caba high school just just un aña pasa anto mi ta kere cu ni e trabao cu mi ta haciendo awor aki manera mi full time job mi no tabata sa cu ta existi anto kico ta entail Exactly. it's like bo sa cu I mean some somewhere someone obviously ta taking care of rules right. Pero bo no ta pensa ken ta hasi esos jobs y e no ta presented to me tampoco di un forma cu hey I should keep that in mind y mi tin cu bisa mi ta tin parents nan cu you know I I think ta ta hopi open y nan ta full mane not not necessarily go with the flow pero guia mi in the sense cu mane hey it's okay bo sa si cosnan no work out of mane Si no bai precies manera bo a pensa of manera bo ta ta kier, just focus on kiko bo ta bon aden awor aki pasobra chances are ku even you know 20 years further por ta bo no ta bai. Y mi ta bin di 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 un household unda ku mi parents nan a change careers tambe later in life. Mi tata bai skol full bek, you know going from a chemist pa bira un econoom. Dus e ta e ta. Esei ta algo hopi admirable. Sí, y. Pasobra no ta tur hende ta mak mee esei, no? No. Mi ta sigur ora ta ta yong el a pensa traha den un lab ta ta zona hopi leuk, te ora ku el a traha den un lab, anto por ta e no ta dje leuk mas, anto por ta, bo sa, por ta no manera ta ta papia ku mi, e ta bisa mi, no ku nesesariamente no ta ta haña leuk, pero e opportunities to grow, anto what the sacrifices that that would require no ta ta enough, i e ta ta kier algo ku por ta, bo sa, ta ta mas interesting. Pero no tur hende tin E un hende pa kurashi bounce tambe, no? back, e kurashi. Pasobra pa bo na un sierto edat, ora bo kaba studia, bo ban pone por ta el a el a el a build full su household kaba, mi no sa si tau tin yu kaba e tempo ei, imagina bo, anto Bai yora skola anochi. I i full e e e e komo ta bisa e risiko ku esei ta trese kuné pa e famia tambe, pasobra bo famia mester back bo up, ban pone pa bo siña, pa bo finansieramente, etcetera. E ta algo hopi hopi admirable pasobra hopi hende e ta zona straño pero lo keda den e posicion ey te ora nan hasi 67. Sí. Unhappy. Pa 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 y y op zich no malo gewoon como aprecio pa nan famia na e momento ey e stabilidad vooral. Sí. Pasobra nan lo pensa bo. Bo sa, mi no sa kiko lo pasa si mi ban pone awo ku nos tin ku hende ku un salario òf mi yunan ta chikito, mi kier kumpra manera tur kos pa nan, pero then again, kuantu e estudio por tarda bo? Kuater, seis aña i despues dje sei? It's a whole lifetime, right? Exactly. Si, si, si. Anto esei tambe mi ta kere ku amo a kaba yong, mi a kaba ku diesshete aña, anto mi ta tin mi ta kere mi parents nan ta sinti ku manera it's okay si mi bai anto manera no figure it out of manera no tine soiso ora ku mi a bai mi a bai Hulanda prome anto nan nan ta ta full against that decision nan ta manera this is e no ta pas ku bo personality but you really wanna go Just go. Go anto have fun anto let us know anto osea mi por a comunica y mi ta kere esey ta e skills nan cu mi haya na cas pero tambe door di cierto teachers nan den mi environment cu mi ta kere ta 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 bon den communicating anto cu mi a realize hopi lihe cu oh my gosh ok por ta tur hende aki ta tin razon anto Mi no a gost'el, ma make mi, anto m'a make un quick decision pa change. Pero. E quick decision ei, bo sa manera hopi biaha, ya, como nos ta, nos tin studiante di un cierto edad, bo sa, bo por bisa cierto conan manera shen mil biaha, pero nos mes si bo a bek, eigenlijk bo mester pasa den pa bo sa. E unico cos cu como docente toch bo ta proba di haci, wak, tin un, crea un cierto environment cu nan por cay y lanta y sigui, toch cu e no ta costa bo full bo bida of cu bo ta end up manera lanta fe soño cu un debe di manera 150 mil euro. Of bo dunan e tools y dos nos den e era tecnologico, tempo di nos tempo, nos ta un tiki mas, un tiki mas grandi cu bo. Poco aña pasa. Nos no tabata tin e tecnologia, ta ora cu amo bay studia, ora internet a bin, anto nos a tin un ruimte di decanaat mas chikito mes, tur cos tabata den buki, awo E studiantenan aki por volg open days na anto purba di guia nan di e toolsnan aki pa nan purba pero e ta keda semper dificil pasobra manera bo ta bisa ta keda cu nan environment ta keda influencia nan anto e ta bo bisa bio biochemie studiante manera what is that bo sa pero mi tia ta doctor dus mi tambe ta bira doctor pero dado momento bo ta haya un mercado satura tambe dus tur hende ta bay studia mesun cos. Dus esei ta unu ku bo sa nos por yuda nan tambe. Dus si un studiante bisa, ey ami ta bira jefrouw di, ya, si mi bisa jefrouw di Spaans, nos mes ta wak awendia ku esei spañó e ta un challenge grandi, no? Dus aunke ku nos tin tur e kuater idiomanan, pero e ta birando un challenge, anto bo kier tòg guia nan den e parti ey, pero nan mester no solamente wak online, pero papia ku hende, wak e kosnan ta out there, no? Dus. Sí, i un tiki mas manera. Manera ta bisa na Holandes, trek de stoute schoenen aan. Esei ke men bai loop mee un biaha. Bai wak un rato si lokual bo tin den bo mente over di un sierto doelgroep of trabou of karera, si en bèrdat esei ta asina. I asina mes si bo bai hasi tur esei, e chèns ta hopi grandi ku aki seis aña ora bo a kaba, E ta full diferente. E ta full diferente. Correcto. Juist, pasobra industries ta change, right? Exactly. Pero mi ta kere tambe ta importante ku i ma ma siña wak esei ora ku ku mi ta papia ku muchanan of ku manera di youth of te hasta ku peers ku bo por tin tur e akseso na informashon i bo por tin great people around you, dus either teachers, parents, advisors, right? Pero si bo no develop e skills to ask the right questions, pa process e information ei, pa djami siña conoce bo mes, tanto introspect, tanto figure out kico di berdad ami gusta, no pasobra cu el a wordo gedrill den mi cabes forever, kico di berdad mi ta bon, mi ta bon den djele of mi ta bon den, mi ta haya bon punto pasobra mi a pasa dies ora ta siña pele. No, it's the little things cu bo mester por ta rational y y self aware y self kritisch pa bo por wak bek i i wak esei. Anto mi ta kere ku the Esei ta higher you moeilijk, go no? in Manera. education, mas bo ta depende riba e skillsnan ei. I si bo no a haña nan i of Einan of e bo no e prepare. challenge mas grandi ta. Yes. P'esei ma p'esei nos nos ta wak hopi rond di nos, no ta cuestion e intelekua No, intelek. si. Esun ku bo por tin full kennis di tur kos, pero. Esun ku tei kompania sa ke por konta riba dje. Esun ku por come up for zichzelf, opinion, komuniká, manera ku a bisa awor ei. Dus. Resilience, manera kon lihé despues di algo ku a bai malu, kon lihé bo ta bounce back. Anto mi ta wak e hopi den manera e ta algo ku asta manera mi yu chikito mi ta bis'ele, ok, si bo ta hungando wega i bala, algo bai fente pa e wega. Anto esei asina ta den bida. Dus bo por kai den e e e e ban pone algo bai fout, ok, wak e bek, wak e. Learn from. Tin tin ora nos ta kere i nan ta kere ku nan mester hasié nan so. Of ku un hende lo komprondé, Of e right? bèrgwensa, bo sa el a bai malu. Guess what? Please, hasi fout. Sí, sí, sí. Hopi, hopi. I sierto foutnan bo tin ku hasi ora bo ta yòn. Sí. I no tin miedo, pasobra si no bo ta bai hasi nan ora bo tin 50 aña, 80, 90, anto e ora ta un manera, E bo sa e ora ta un manera consequences un ta tiki so weird. much higher. Exactly. So, kiko ta cosa, oh my gosh, m'a full olbida di bisa, mi no sa si m'a bisa, ku Elizabeth, ku tambe ta tin e flyer, ta malo. So, yeah, 20 minutes later, I just remembered, we'll read them later. Pero Elizabeth ta malo, anto mi ta really appreciate it ku el a message mi bisa mi ku no ta sintiendo full bon, anto, because that's important too, Claro, that claro. communication, right? Pero si, so, kiko ta algo ku bos ta mak mi studiantenan den edukashon vokashonal? I mean, tin hopi di nan ku right after that ta bai den e workforce. Korekto. I ora ku nan ta yega serka boso, mi ta sigur boso ta wak e e process ku ainda nan ta transitioning pa ta di high school. Kiko ta kosnan ku boso ta wish from the top of your head ku por ta studiantenan to ta sa kaba òf ku nan a you know prepará nan mes mihó òf por ta parents a papia ku nan about promé ku nan a yega un skol vokashonal, por ehèmpel. Ami ta mi mi por papia di mi eksperensia ora ku studiante ta bin di high school ku nan sopiando mavo por ta un EPB transition pa un un vocational school. E libertat ta lokual ku nan ta struggle kuné. Mi ta papia libertat pasobra ku na un vocational school si bo bai sali un rato bo tin vrije lesuur niun hende ta bisa bo nada. Na mayoria skol nan ta será dus bo e ta bo responsabilidat pa abo mak mei e lèsnan. No ta kuestion ku mi ta bo mama ta yama mi bisa mi ey bo ta ma e ta mal anto bin skol awe ami ta bisa e beterschap pero e ta su responsabilidat. Anto el a pèrdè lès pa e hale in. Anto e parti ei ku let them kon bo ta bisa laga nan tambe ta mi ta atrobe responsabel pa nan aktonan. Dus el a bai fout por ta studiante hay un vier e no a siña ok esei ta e konsekuensia el a hay un vier pero no bai kambia e kos no ban hou het handje boven hun hoofd mi sa kon mi ta Sí, sí, asina dus manera un un manera Shahai ta bisa Wak, e manera ku nos ta siña, gewoon nos tur, manera ami por a, mi no lo por a siña kore bais si mi no a subi e bais. Anto mi tata, mi mama, mi ta kere mi nan por a manda mi les di siña kore bais, as in di wak via un video of zo, mi por a lesa den buki, pero tanten ku mi no subi e bais, mi no ta bai siña e abilidat ei. Anto e abilidatnan ku nos ta papiando di dje, dus manera e responsabilidat, pero tambe asertividat, otro konan, bo no ta siñ'é dor di mustra via un PowerPoint òf mi por papia erover. Bo ta bai e persona ta siñ'é i einan tambe e difikultat ta, no ta tur hende ta siñ'é mesun momento. Dus bo ta siñ'é hasiendo òf. Si esei ta un bon palabra, pasobra mi ta let op riba mi papiamentu. Dor di mi Mi ta koleganan. sinti manera por ta e ta manera bezig ta hasi. Ok, But I'm not sure. bezig ta hasi, korekto. Sí, pero language ta evolutionary. Sí, Dus sí. por ta hasiendo ta bira un palabra soon. Aha. Sí. Mi ta pensando si ta den spañol, hasiendo. Mi sa. Aha. Pero. Ban wak, ban wak. It's fine, it's fine. Shout You're out good. pa nos koleganan di papiamentu. Nos ta pendiente. Sí. No, i Kiko ta pasa? Un voorbeeld. E manera Shahai ta bisa e libertat. Dus nan ta kondishoná na un sierto manera ora nan yega fe di ya e mavo, e e e EPB, high school. Pasobra dor ku nan tabatin un sierto edat einan nan ta haña algun regla of course. Anto un voorbeeld, nan a si nan ta lat nan mester bai paden mèld ku nan mayor. Na un vocational school of university nan no ta deal ku bo mayor. No. Ta ku bo. Abo ta e adulto na e momento ei. Por ta no full developed ainda, pero e responsabilidad di yega laat ta di bo. Vooral, ok, e por pasa bo un biaha, mi ke men bo por hay flat of flat tire of bus a bay laga bo, pero si constantemente tur dia bo ta yega laat, por ta un un idea pa lanta mane mei ora mas trempan y bus coge bus mas prome. Pero e pida ey no ta drenta tanten cu no tin consecuencia. Tanten cu mi ta get away with it. E ta bai keda, anto e ta bai bira fastioso ku bijvoorbeeld si bo bai traha. Bo hefe trabou ta bisa bo, ok, ocho or nos ta kuminsá, pero normalmente e lo preferá pa bo ta ei manera kuater pa ocho, pa bo por sit, sinta, por ta traha bo kòfi, pa ocho or bo kuminsá. No ku ocho or bo kana 30 tas, kore hinka bo number, manera ku. Anto e pida ei ta algo ku. Eigenlijk ta kosnan ku mester bin fo'i Eigenlijk ta kosnan ku mester bin fo'i skol kaba eigenlijk, no? I fo'i kas tambe, no? Klaro, klaro. Sí, I mi tin ku hari paso mi por pensa di un un funny example ku mi tambe a pasa den. Ora ku mi a bai, dus mi a kaba mi a kaba mavo, mi a bai havo. Mi yegi papia den mi episodes-nan tambe, mi ta ta un un of mi ta un un neurodivergent person, anto e tempo ei ta ta un tiki mas moeilijk, dus skolnan ta ta put rules, anto y mi ta asina contento cu mami mavo prome mane no matter what, paso el a el a allow me that structure, skol mas chikito, anto pa e transition, anto un di e reasons-nan pakiko mi no a gusta Hulanda ta pasobra e ta hopi. Peace out, mane it's really a you problem. Exactly. Anto figure it out. Anto echt y mi mayornan por a wak esey den mi, mi ta tin diesshete aña, cu mane aunke cu m'a progress so much den mane mi coping skills, den mi structure etc. Cu mi no ta bay enjoy that. Anto basa hopi indoor time. Anto dus eventually m'a bay Merca. Anto I mean na final di dia it's the same thing, dus Cada professor tin su regla about su les. Tin professornan cu tin tiki mas streng. Tin nan ta bisa bo si bo ta dje cinco minuut laat of mas, no ni bin. Correcto. Mane echt do not even do it paso mi ta mi ta bay rabia. Anto mi ta prefera bo no haci asey. Tin di nan cu bo sa no ta echt worry. Nan ta bisa bo si bo yega laat, but it's fine, life can happen. Just make sure cu bo ta sinta patras y no disrupt the class, right? Tin di nan ta bisa bo mane attendance ta mane 80% mandatory. Tin di nan ta bisa bo. Si bo no kier show up, no show up, pero e riba ta lose bo rights pa mane, bo sa? Reclama. Aha, por ehempel. Anto, I loved how cu mane, mane even within cu no tin mane un universal structure, tot e tin structure, pasobra bida ta asina, den diferente Atrobe ruimte. abo mester wak, señor-ey, den cua di e puzzelstukjesnan ey abo ta pas? Ami ta pas, juist. Y also realizing cu mane, mi ta ta lesa den internet, nice, mi por a kies mi professorsnan, anto mi ta lesa reviews, Anto nan ta get graded, teachers ta get graded, anto e riba ta wak a base di kiko, dus semper tin kono mi ta haña absurd, paso tin hende no ta ta gusta hopi homework, ami ta gusta hasi, dus manera si mi tin hopi projects, pasobra mi ta bai test mi abilidad ku djis un midterm i un final, anto por ta mi sa e teoria, anto I have no idea what I'm doing, pero mi ta kòrda mi field biology teacher, anto e ta duna mi environmental sciences, anto. Esaki ta un hende hopi chill, hopi nice. Anto mi ta tin un par di les kuné. Kabe mi ta ta gusta bai su les, mi ta ta make sure pa mi show up on time. Anto un dia mi ta ta laat pasobra mi haña accident of mi ta ta den auto ku mi friends anto den trafico mane un stupid accident pero ya bo tin ku wara. Si, claro. Sa? Uno ta yegando, aha, Uno por si. djis move, so mi ta feel mane great. Nos tur ta den accident. Anto mi a pena ku mi ta mane oh my gosh mi ta bin mesa class mi ta bin ta laat anto mi no ta ta ni corda kiko su policy ta. Pasobra ku it never had been an issue pa mi dor ku mi ta enjoy bai class. Mi ta un hende ku ta siña dor riba ne tei. No pone mi bai siña achteraf ku un boek, it's not gonna work. Anto den full mi paniek, ma sa kon por trae dje accident, ma mand'é un email, mi ta mane. Ma mane proof. Si, mi ta mane, Miss Patty, I am so sorry, I am, mane, I don't know if I'm gonna make it. Pasobra I was just in an accident, mi ta riba East Colonial, mane kaya di mane e skol, anto. Mane e no a contesta mi, anto mi tata tin varios clases cu nele, anto mi ta oh my gosh, mane by the time mi bay next les, por what if, what if she's pissed of asa, anto mi a drenta les, anto e ta cu mi, mi a bisa Miss Patty did you get my email? E ta cu mi yeah, I thought it was kinda weird, anto e ta full mane un hippie, mane, mane, mane what you would think somebody who gives environmental science would be, anto e ta cu mi yeah, but I thought your email was a little weird, anto mi ta cu ne weird why? Kumi, why would you send me a picture of your car accident? Anto mi ta mane, So you know I was in a car accident. Ku mi, did you think I would not believe you? Like, Sometimes. Si, ku mi, maybe. Aha, anto m'a bisele, well, m'a sinti, mane, mi no tin mester proof. E ku mi, anto el a siña mi algo asina importante, mi ta kere ku that has stuck with me for a very long time. El a bisa mi, Carolina, nos ta hende y all kinds of things por pasa. Mane, mi no ta bay preocupa mi mes ku si locual b'a bisa mi ta berdad of no. Mane, ba, ba, ba tin un, mane, un cita pa sobra ba un car accident of gewoon bo no kier a lanta fi cama. Mane, it is okay. Anto next time bo ta sigui. Anto that kind of feeling ku mane, oh my gosh, okay, bo ta un adulto. Anto do nothing to her. Y a la vez, bijvoorbeeld, bo no a bay les, pero por ta pa next week, bo ta bay wak toch, kiko el a behandel e siman aki, kiko el a hasi. Corecto. E pida nan, bo ta bay asina manera nan ta bisa kata kwat, laat me spijbelen un biaha. Laat me wak kiko ta pasa. Laat me, y vooral esey ta ora ku bo haña e transition di ta sera, want e, pues ja, mi ta bay bisa meneer ku awe echt mi no tin gana di lanta. No. Mi ta bay bisa, ja, mi wekker a daña, of mi mama e flat tire, caminda esey no ta caso mi. Just bo tin somewhere, somehow, e environment mester allow bo esey tambe, no? Paso, eigenlijk nos no tin, con ta bisa, meneer? Esey ta nos Baaldagen, meneer ta bisa? Pero Ah, nos no, ta hasi dificil tambe. Anto mi ta ripara si awendia e generacion cu mayor nan ta mane, ami tin cu hasi pa mi yu, ami tin cu hasi. Anto esey tambe ta un parti unda cu nan mester laga los y por ta responsabilidad skill, responsibility skills. Como deadline ta deadline. Bo sa pa nan comprende con, dus mi ta kere Si, si ta pa mi, esey ta algo great. Cool. Y na final di dia ban pone flexibilidad di experiences ey. Nan no ta muri. Nan no ta bay fail mane ta un failure of whatever. But somehow mane e hende nan tin miedo di laga nan bo next siman mi ta na les. Anto mi no por mane bin bij riba kiko e docente ta papia paso ma falta full un pida. Anto ora nan ta mane, "Ey, bo sa, e siguiente 3 siman mi no a let op mes paso mi no a mane keep up." Pero bo por hasi algo nesey, pone punto bo medestudent. Ey, bo por pasa bo aantekening di siman pasa? Of si mi repasé, mi puntra un par di cos, bo por yuda mi den esey? Hasta e docente mi no ta kere ta mind ne momento si bo bisele ku abo ta repasé. E ta diferente si bo bisele, "Ey, juffrouw, mi no a bin les siman pasa, bo por duna mi les awo?" Esey ta un algo otro. Anto esey nos kimen ku responsabilidad. Pasobra abo pasi anytime ku bo kier eigenlijk. Y tin di nan ta siña vavap. Ta mane, ey, ta lesa, mi ta lesa koi, ah, of mi ta busca riba YouTube un rato un video over di explicacion, of e mundo ki tin asina hopi posibilidad awoki nana, ku e ta casi tin un fit pa cada hende. E punto ta, abo tin ku busca bo fit. Juist. Y busca bo fit y tambe mi ta kere comprende ku den tur environments di bida nada no ta bay fit 100%. Dus ta bay tin areas nan ku bo ta bay deal ku burocracia. Bo ta bay deal ku mane, basta rules and regulations ku por ta sin mane redundant, anto mane, basta overkill or whatever. Pero bo tin ku process it. Anto mi ta kere locual a menciona ori ku bijvoorbeeld hopi mayornan ta mi ta hasi e pa bo, you lose that. Pariti oma sama bij mi huisarts, anto mi ta sinta den e wachtkamer te warda mi afspraak. Anto mi ta wak un mama bin ku su yu. Anto e mama ta puntrando e assistent, yen questions, mi sa kiko. Anto nan ta papiando duro suficiente pa mi por a sort of volg the conversation. It's like I'm not trying to eavesdrop, but it's hard not to. Mane mi por scucha full e conversacion. Anto at some point e assistent a bisele, "Okay, pero ah, el a pidi na mi fecha di nacimento pa mi wak den su file." Anto ora el a dune e fecha di assistent a bira bisele, pero el a bira wak e hoben, anto el a bisele, "Bo ta kiko bo mama ta kinan ku nos anto puntrando paso bo tin 19 aña caba." Anto, ma esey hopi bon pasobra, wanneer e ta su deber, I mean, this is a whole adult, mi no por bay share informacion ku su mama mas, bo sa? Pero e fact ku this whole 19 year old Bo sa su mama ta doing anto by all means si bo ta hopi malo tin cosnan mi tambe ta pidi mane mi tata please yuda mi cu belasting bo sa pero tin co mane mi por haya mi caminda I mean si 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 mi sa unda pa busca mi sa unda pa yama mi sa unda pa puntra anto you know y si no tin dianan e ta bisa mi mane ya bay bay check anto pero e fact ta cu e e just 19 year old ey. Mañan subi un avion bai Hulanda, bai Merca, Canada, Of bai traha, wherever. bijvoorbeeld akinan, e ta mene, ay mi, a mi sa e nomber di mi huisarts. Sí, Of ken ta bai huis mi no sa, mi mi puntra sa, mi mama. mi ta puntra mi mama. Sí. Pasa cosnan asina, anto. Of mama ta yama puntra, sí, ki ora e e toets ta di e studiante, con asina, anto mi ta bisa, ya, e ora ey bo tin cu echt purba di laga los y mester bira su Correcto. responsabilidad. Dus por esei por ta un tips pa parents, anto esei mi ta hasi, mi ta kòrda ku mi sobrinonan tambe tin ora. E tempu ei mi sobrino ta ta e ta tambe ta bai skol vokashonal pero e ta ta tin por ta manera diesinko aña. Anto e ta e ta ta tin algu anto mi a bisa el heb je al je huisarts gebeld? Anto e ta ku mi nee. Mi ta ku mi Why not? You know? Anto mi ta ora mi mama sali for den baño. Anto mi ta mane, are you serious right now? Pasobra mi ta echt mane. Sí, sí, Mi ta sí. mane, no, mi ta bay mi awo. Anto mami si bo ta sinti como mester mane adult supervision or whatever, mi ta bay sinti mane bo, pero you really gotta do Sí, this. bo tin Mane. ku hasi bo mes. Exactly. Anto Aha. esei ta loke mi ke ment riba otro tereno. Yes. Mane ora nan ta den weekend ta partying, nan no mester yung hende pa bisa Self-advocacy ta exactly. all out. Bo Bo sa, precies. yes. Nan sa bon Caminda unda pa ta, bai, kiko pa correcto. hasi Sí. y cierto informacion si nan ke busca nan sa. Sí. Pero bijvoorbeeld jan bo huisarts trouw afspraak pasobra bo ta sinti bo malo, anto by all means si bo ta hopi malo bo ta bisa bo Of mama ey bo sa course. acompaña mi cu Sí. kiko, Sí. bo ta bisa Sí. ey bo sa mi ta bay sinti ki nan meld mi aan. Aha. Esey nos no ta papiando di dje, nos ta No. papiando di effect. E capacity, e capability to be Sí, able sí. to do that. Sí. Y e tin te maken cu peers, no? Y nos papia di manera Gen Z's bijvoorbeeld, mi ta mak mee hopi biaha cu nan a echt biba den e mundo di texting. Mi tambe a crece cu smartphones, pero later in life, dus dat som, manera, ora mi tata mucha, mi mester a yama cas di mi friends. Anto, bo sa, of cas di nan wela, anto mi sa, hallo, bon tardi, bo sa, mi por a papia cu. No sa di e tempo ei. So, so, you know, by the time cu mi ta teenager, which is a reasonable time mi ta haña pa otro, otro, bo sa, muchanan tin telefon, ya ora bo ta communicate directly, pero e no ta un issue si mi ta wak nan parents mi por a bisa nan manera hallo bon tardi, anto bo sa bo tin e tendency di yama un hende manera uncle of manera tia, tio, bo sa, es manera un caring name, pero mi ta wak cu manera esunnan mas yong, dor cu nan ta text so much, e capability di communicate un question of un. Verbally, echt. Ta moeilijk. Ta moeilijk. Y e ta moeilijk pasobra cu si bo no ta push that pa nan por haciele, then, Mi ta hasta you haya know. via text Okay. tambe ora cu mi ta communicate cu e generation Aha. aki, anto mi tin cu tin biaha, como ta bisa, pas mi mes aan of mane educa nan riba e parti ey pasobra bo ta Okay. cuminsa semper cu un bon dia. Aha. Bo sa? Dus nan ta skibi cu masha hopi klink, masha tiki klinkers. Oh, Dus, ja. Aha. esey no ta existi. Mi tambe tin, mi tambe ta haci eso, tambe ta tey en bay, no? Aha. Anto, pero bo ta ma, bo ta ga mee, pero hasta den e parti ey, mane un bon dia of mi por a, pero, of bo ta manda full un, un, un love text, bo, ok, esey bo ta haya. Anto, esey tambe mi ta kere, hasta den e parti ey por ta, lo, lo ta bon pa mane educa nan un tiki, Sí, no? pues Train e, e, e ta communication. kleine Correcto. dingetjes, no? Loke bo ta bisa, ey, mane, un, un, un WhatsApp, tin les awe? Sí. Sí. Ok, bon dia, con a bay cu bo weekend? Sí. Sí. Si mi ta ok, sí. Sí. Y no tin les awe pa tal y tal motibo, of sí tin les awe pa tal y tal Sí, motibo. sí, E, sí. e manera di comunica, berdad? Hasta via text. Sí. Ta via email tambe, mane mester siña nan pa, por ehempel, traha mane skibi algo den subject of cuminsa email mane cu bo sa bon dia of bon tardi of apreciabel, paso no lubida cu bo bay studia of traha of wherever, paso ami ta bisa studiante e punto ta pa abo ta e best you aki unda bo ta aki djes aña. Ki bo ta haciendo? Mi ta supone algo cu bo gusta. Anto, no necesariamente cu bo ta den mi les n'e momento ey, esey cu men bo ta riba e right way. Poco dia mi topa un studiante den Superfood, propaganda no paga. Anto, e ta para n'e rey, en supermercado, e ta para n'e rey. Anto mi ta corda. Un um, un dia promé el el a bin m'a top'é komo studiante. Anto e promé lès semper ami ta kuminsá scholia ku e promé sinku pregunta. Bo nòmber? Di kua skol bo a bin? Paki bo a kis e unit aki spesífiko? Ki ta bo hòbi i unda bo ta aki sinku aña? Anto e studiante ki a el a gaa e rijtje af, el a bisa. Anto op een gegeven moment el a bisa ami ta un piloto. Anto mirando ku anos ta duna les na parti ekonómiko, dus ami ta manera ok, esei mi no sa si ami por yuda bo ku esei, pero bo tin manera un plan van aanpak, manera kon bo ta hasi ekinan? E ku mi si, mi ta bezig ta trahando side jobs pa mi hasi tal i tal i tal kos i pa mi bira piloto mi tin hasi tal kos. Mi di ah ok, pasobra tin ora e studiantenan ta soña. Bo mester gewoon manera nan ta bisa flarde di cosnan pero no echt. Paso maybe they never have given it enough thought. No, pero e mayornan aki a bisa e yu, bo sa si ta esey bo ka haci? Dal bai. Anto den dos aña nan a manda e yu Miami mi ta kere, mi no sa. Con tal cu despues di algun aña, mi ta kere dentro di cinco aña, e ta auto bula avion. Nice. Anto bo sa ora m'a wak esei i despues m'a wak e transition ku e el a top dus e tau tin un pareha ku yu ku tambe a bai mesun kaminda anto mi ta mane bo sa esei bo ke wak e no ta pa mi e no ta matter mane kiko pero lokual abo gusta i stima esei bo tin ku konta einan e punto ta pasobra pa bo figure esei out mi ta prefera bo struggle un tiki ora bo tin dieseis pa diesnuebe ku ora bo hasi kuarenta bo ta mane bo Oh sa. my God, I really hate this. Awoki, awoki mi ta sintá dilanti un computer, anto eigenlijk, ugh, i ainda mi, ainda mi tin ku traha te ora mi tin 67. Juist. Ui. Pero hasta e ora ei no ta laat, no? Pero. No, no, no. No, no, by Nan por all cambia means, by ainda, all pero means. bo sa. Pero mi ta kere again, e, e impact of e consequences nan por ta hopi mas halto Correcto, i, sí, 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 i por ta mas impeding, opportunities nan ta bira Sí, bo tin menos. menos energia tambe. Tambe, juist. Momento, Hopi eh. mas responsibilities. Sí, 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 sí. Pero mi ta kere ku mi ta mi ta haña nice pa skucha kon kon bo sta ervaren no e communication aspect so leu e leu mi ta haña mi ta den hopi fundashonnan by the way esei tambe mi kere bisa ku e e manera lack of interaction with older people mi no kier men ku manera bai sinta serka oma of opa cause that's kinda different pero mi tin ku bisa ku dor ku mi ta den organizations y foundations bo ta mak mei hende di otro generations anto tin tin kind of rules about kon bo ta papia ku ku hende. Exactly. Bo sa poko dia mi topa ayer ayer mi topa un mucha muher ku tabata den un organisashon ku mi anto mi ta kere mi ta porta un mi sa dies aña mas grandi ku ne or something like that pero den organisashon you know I'm an adult mi ta parti di adult group anto mi yama Miss Carolina anto awe tur e ta studiando afo anto I mean e ta riba diosocho pero el a topa mi cu su mama anto mi a topa un par di tempo pasado tambe sin su mama anto e ta mane hi Miss Carolina anto mi ta haci so nice pasobra un djis nos ta pareu basically bo sa we have always been pareu pero cu cu e e exposure ey ta yuda cu e communication skill ey cu den different scenarios den different situations bo ta bay communicate differently. Exactly. Bo no ta bay communicate cu bo educator, bo teacher, bo professor, whatever, meskos ku bo ta communicate ku bo peers. Pero mi tambe yegi haña studiantenan ku ta bin serka mi through fundashon. Anto mi ta haña por email sa, anto mi ta pone imposibel. Anto ami ta fastioso. Si. Ami por ta hopi fastioso, anto mi no ta hasi el pasobra mi kier pa manera un hende sinti malo of whatever, pero mi ta bira un tiki dom, anto mi ta manera mi no sa ki palabra aki kier men of kiko e letternan aki kier men, anto mi ta mi ta. Bo sa enforce that a little bit more. Sí, sí, sí. Anto once ku mi tin un tiki mas konfiansa ku nan, mi ta bisa nan, basa mi no ta konfia pa bo manda un email namens fundashon sin ku mi wak e promé. Sí, sí, sí. Anto mi ta keda better it, better it, better it te ora ku nan ta figure it out. Sí, Anto sí, sí. mi ta ripará ku tin ora nan ta. Basa nan ta siña pasobra bo ta keda correcte correcte anto nan tambe ta do that. Dus nan ta haña un contesta lengthy hopi biaha cu un contesta cu diferente punto den djele anto nan ta manda un ok danki. Entonces mi ta puntra nan anto nan ta manda ya pero eigenlijk nos no sa ke zeker men anto kiko nos tin ku hasi ku esey anto eigenlijk mane nos no echt comprende tal cos anto mi ta manda pero bo email nan back ok danki. Danki, correcto. So, mi kòrda di biaha riba e ok. Aha, mi ta mane, so mi ta mane, mi ta mane, mi kòrda riba e ok ei di biaha. Besides, you, you, sometimes you don't get it, anto it's okay to ask follow up questions. How do you ask follow up questions? Bo sa? Exacto. Hopi importante. Sí. Imagina bo, anto esei ta hendenan ku voluntarily ta den un fundashon. Yes. Pero bo sa kuantu Of ta skol ta manda nan, pero sí. Exactly. Sí, sí, pero loke mi ke men, Sí, hopi nan ta di nos kies bo. hobennan por ta ku no ta hasi esei, ku no ta, Juist. ku no ta wak e esensia i e importansia di ha, di e communication skills Sí. nan einan, ku solamente bo ta bai haña ora ku bo hasié. Yep. Pasobra mi por siña bo den un buki, riba un PowerPoint, pero manera bo a bisa, bo a manda un mail, ok, por ta bo a bo a buska un mail, bo a mand'ele, ora i bin bek bo ta manera ok, òf ora i stage. Ma yega e haña bèrgwensa. Sí, mi por imagina. Un hende den comercio a topa mi y di, Ey, Lizan, con a bay? Si bon. Ey, Lizan, bos tin cu siña e muchanan si con pa manda mail. Anto ami ta mane, bo sa, mane flor habri, mane den un ambiente di business. Anto ik, mi mane, ok, mane, pakico? Mane casi mi kere mane punta. Ik men, paso ami a haya un mail. Huntu ku mi ta kere bin sinku otro komersiante, paso e no a BCC, el a gewoon mane maile pa tur hende. Hallo mensen, ami ta tal, aha, ami ta, ami ta tal i tal i mi ta den tal klas i mi ta bai tal skol i mi ta buskando un luga di stage, mi lo apresiá si boso por laga mi sa si boso tin. Saludos. Anto bo sa mi ta mane ey paso mañan no, ora mi a topa e studiant na skol mi a bis'é, Gewoon bèrgwensa bo no por hasi kos ei. Pero, bo sa, m'a bis'é e ta bèrgwensa pa bo mes, pasobra bo tin ku komprondé kon ku nos bira òf kon ku nos hasié, Aruba ta chikitu. Bo tin, juist akinan mi ta haña, bo tin ku juist traha mas mihó. Twice as hard Exactly. for half as much. Sí, Yes. pero tambe riba bo communication skills. Yep. Paso nunca bo no sa Ken bo ta topa. ken bo ta Yep. topa y na unda. Paso nos tur ta wiggle memey riba e 30 kilometer aki Sí. di espacio. Anto cu ta ok. Mane si bo bay Merca, mane mi ta supone na Florida, despues bo bay Washington, por ta bo ta top'é nunca mas. Yes. Esei bo sa ko, pero p'esei anto juist es hasi esei komo un punto pa let op riba bo communication skills. I mi ta kere ku e ta manera un un sword of double edge, pasobra mi ta kere ku mayornan ta har vanuit ku por ta nan yunan sa komuniká in a professional setting na skol, pasobra skol ta siña nan. Anto skol tambe tin un set of Semper tin mane e educational requirements, bo tin un diploma, etcetera, pero tambe tin mane un set of list, expectations di kico un studiante ta suppose. I have read those things, mane ora cu bo ta bay apply pa un pa un university of un college tin skibi kico ta worde verwacht, cierto programs nan. Bo sa esaki ta requirements, pero nos ta verwacht cu bo tin e ability pa yara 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 yara. Anto, I mean. Mi por duna bo un voorbeeld di ora di covid no, nos a bai online anto tur zoom, teams, tur tur programa aparece pasobra nos sa ke studiantenan e hobennan aki ta switch di social media pa social media pero nan no ta dje tech savvy ey nan no sa kiko dus nos ta asumi cosnan por ta mayornan tambe por ta nos como educador tambe ay nan sa con bo haci un mail. Ami ta no ta gaña boso i Lisanne tambe. Mi ta kere tin un par di voorbeelden asina. Studiantenan no ni sa kiko mester bin den e subject. Tur di biaha nan ta manda bo just attachment. Anto pasobra no ta praktik'é i por ta nos tambe mester hinka hand in eigen boezem. Nos tambe mester stop di expect, ey, bos bai yega haya mail si. Pasobra por ta nan a mus nan a siña bo e asi, pero. Net e dia por ta bo let op. Of bo ta traha den grupo anto buchi a hasié, abo ta wanneer riba un chel ta hasi otro kos. Dus esei tambe ta mi ta kere nos tur tin ku tuma responsabilidat den parti i keda komo ta bisa stimulá nan pa nan hasié. Motivá nan den esei. Manera bo ta bisa, ey mi ta komprondé ki bo ke men ke palabra. Sí. Of manera Shahaya ta bisa to tin un kos si nan manda un email sin teksto i sin subject e ta niet ontvangen. Ok. Anto, bo ta hasi kos ei un biaha na komienso, por ta dos, tin algun mester di dos biaha pa nan por siña e punto. Anto despues nan mes ta bisa, ey no, kòrda, bo tin ku manda e dosente aki. Kòrda e subject i no zomaar karta, no, skibi lokual e ta. I tambe bo tin ku traha un manera un stukje pa over di kiko e mail aki ta trata, pasobra mi por mi ta habi tur attachment. Kòrda bon bo bai traha bo ta haña doshi mail. Korekto. Mi tin ku wak, mi tin ku filter, Bo tin ku prioritize. filter, juist. Anto that's where you use subject, right? Anto mi ta haña esei hopi nice pa tende ku tin tin mas teachers ta hasiel i mi ta kere ku e ta algu por ta pa teachers ku ta listening, it is a good way to practice that. Mi tambe ta tin un un rhetorical writing professor, dus mi ta kere e echt kere make un point about pa bo writing skills nan ta good. Anto e Doctor Coffee, mi no ta lubida su nomber nunca mas, pasobra e ta ta so instrumental den changing edu changing, e ta ta asina un bon professor. I el a el a give me the space pa mane traha den mane e healthcare sector prome ku mi a hasi mi switch. Anto ègt papia ku mi anto bisa mi mane Carolina ami ègt no ta kere ku mane e richting ku bo ta den dje aworakí ta mane for you. You're doing really good on paper pero basa. Pero she is really good anto el a yuda mi develop hopi skills pero e ta ta hopi streng about certain things. Anto su fam no ta coffee mane double A e ta A patras. Ah, e ta Ok. Esaki kier a punta si Bensai ta su fam di berdad. Sí, sí, Aha. sey su fam. Ah, ok. Lori Coffey. Mi no ta olbida su nomber nunca mas. Anto e ta hopi streng ora cu bo ta den e environment di school cu nel en stuff. Bo no ta bay yama e Lori, e ta Doctor Coffey. Ja. Bo sa, e ta bisa bo tambe, el a studia hopi aña, hopi cos, anto e ta hopi importante pa ora bo ta den certain environments cu si un hende ta bisa bo esaki ta con bo ta bay address me, you gotta stick to it, Esey ta right? manera. Yes. Anto e ta tin un ting cu. Tur ku mayoria di nos a usa autocorrect, ku si e haña un email i ta skibí Doctor Coffee double A, e no ta bai lesele. Pasobra e ta bisa ku e ta komprondé autocorrect etc. Pero e ta bo responsabilidat na momento ku bo ta manda un email, bo ta manda un karta, whatever, ku even within e context di manera autocorrect when it comes to names and stuff like that, e ta bo responsabilidat pa wak si bo a skibié bon i kontrolá. Anto ta tin students ta ta flip, mane rabia. Paso nan ta manda nan assignment on time, por ehempel. Mi ta mi ta manehayando un flashback pasobra ku esta ke seki ta manda feedback bisa e voorpagina ta fout pasobra ku mi fam ta R-O-D-U no U-O. Ma double check un par di biaha. Anto mi ta manda anto mi ta juffrouw bo ta hopi streng no pero bo ta hasi esei fout ku mi tin ku bo tin ku keda. Si anto it's it's the things ku por ta. Ora ku por ta parents na kas of den un house situation, peer situation, bo no ta haña bo den un situashon unda you have to do these things, right? Mane, mane muchanan no ta manda nan mayornan email. Ami ta manda mi tata email si. Dus hopi bia ora ku ta tin mane dokumentonan mi ta haña online of stuff, anto mi tata ta bisa mi, ok, mand'é pa mi via email, stuur het naar mij. Anto mi ta voel mane, ok. Dus mi a siña mane, basa? Anto e ta mi tata, so mi ta skibi mane, hi pap, anto, basa? Sin bijlage. Ainda bo ta Mira bisa djis hi mandele. pap. Sí. Korekto. Mira djis mandele. Pasobra e ta bisa mi mane ki mi hasi hasi ku e link. Aha, sí. Danki, danki, danki. Ki bo ke mi hasi ku e attachment. Sí, sí, sí. Pasobra mane muchanan ta manda mane djis un attachment. Mi sobrina ta ta hasi esei ku mi. Manda mi, anto mi ta bis'é kiko ku bo ta mane bo por prente pa mi? Aha, sí. Bo por a skrebe esei den e email. Mane mi mester a message bo pa mi figure out kiko bo Kiko bo kier. kier, korekto. Sí, sí, sí. Exactly. But it's little things ku parents, mane if you're listening, practice these things, right? Sí, Mane sí, si bo yu sí. ta den examen klas, e ta bai Bo ta bai pa. yudando, bo no ta mane Yes. bo ta yud'é asina hopi. Hopi. Pasobra eventually e tin ku tin e skills nan aki. Sí. Dus mihó e siña nan mas trempan Sí. pa e ta mas fácil, pasobra e ta bai tin other stuff pa siña despues. Korekto. Anto e no ta bai tin gana of tempo pa siña tur e kos chikitonan ki ku eigenlijk e por a haña di trempan. I Long manera time, bo ta yes. bisa tambe, bo por kuminsá ku kosnan chikito. Ey, si bo kier pa bo mama hasi algo pa bo, yuda bo ku algo, bo manda e potret, ma e pone di e kabel aki bo tin ku koy. E no djis potret, bis'ele. Splik'é, Aha. juist. I komo mayornan laga nan kuminsá bisa bo bon dia, ma. Ah, at least. Den un message, Sí, sí, right? sí, Wanneer, no? hi, hallo, Aha. bo sa? Sí. Cosnan asina Sí, sí, sí. y, y, y ta more explicit den con bo ta splica. Mane, Esey. bo sa, ta posibel pa prente, mi mester dos copy, full color, double sided. You know, it's practicing mane e ability pa Correcto. explain what you want. Yes. Anto, Y bo anto. ta bay figure out si bo Sí. communication ta okay. Paso Si ta a effective or base. not. Yes. Exactly. Si, Yes. si bo haya locual bo ta kier of e ta robes. Anto yo bo ta Aha. bay wak back ki mas skibi. Sí. Ah, oh, el a comprende asina. Pasobra Correcto. hopi biaha abo ta kere. di bo bista ku lokual bo a bisa ta oké. Pero esei no ke men ku bo e persona ku bo ta papia kuné ta eksperensi'é asina òf ta skuch'é asina. El a skucha palabranan, pero dor di su ervaring òf dor di su persona ku e ta, e ta wak e ful un otro manera. Yes. I mi mi djis kier bisa tur hende ku once bo bai traha, paso ami ta tin un mega shock. Hopi. Abo huntu ku hopi, kere mi. Because, mane, I would like to think ku mi ta tin reasonable communication skills, mi ta tin reasonable people skills, reasonably good, pero bo ta mak mi all kinds of people. Mi ta ta tin, basa, mi a hasi PR and communications prome ku mi ku mi a bai den den healthcare, anto mi a siña mane cultural communication, basa e importance di tur e kosnan ei, anto asina mes. Dor di no mane make mi den un setting unda cu bo ta bira mane dependiente di otro persona pa mane caba un trabou etc. It's trial and error. Anto si bo no tin e basic skills nan y bo no ta mane either pusha bo mes, bo sa parents nan to a certain extent por haci cos y na cierto edad there's but so much you can do pa encourage e studiante. Mi djis ke bisa e students ni cu si bo parents nan ta encourage bo pa mane volunteer, si nan ta encourage bo pa mane participate den mane group activities, Si nan ta encourage bo mane dumina mane un summer camp cu ta bay bo sa purba develop mane un skill of algo asina, it might sound boring anto mane ugh at that moment, pero e added value ta hopi mas grandi, juist. Bay yuda un biaha gewoon mane atrobe e e trek de stoute schoenen aan si bo mama mes no of bo parents no ta no ta bisa esey bo mes bay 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 ey bo sa mi por yuda bo cu esaki of mi por haci esey of bo sa stage. Laga mes buska, no no pasobra tio tin un amigo ta traha einan, anto el a buska un stageplaats. Mi ta puntra nan, Even i ki bo si. ta bai hasi? Juist. Ya, mi sa, mi tio busk'é pa mi, of mi mama konos'é, of. Anto esei ta kos, even si mane bo tin mane parents of mane family members ku kier ta helpful, still na e family members nan ei laga nan go through Laga that nan. process. Korekto. Laga But nan even bin si e serka ta bo secured puntra bo. kaba or whatever, laga nan traha un CV. Exactly. Osea, laga nan manda bo un email cu request, no bisa nan kina ta bay haci, gewoon, osea, laga nan puntra, laga nan figure out, bargain mane un tegoed or not, osea, whatever. Pero even si bo, si bo kier mene bon, mi no ta bisa cu mane you have to make them work for it, pero usa e momento ey pa at least practice Laga nan going through the steps. Paso bo ke yuda nan. Esei ta e punto. Awel, kon bo por yuda nan? Dor di laga nan pasa dor di e proseso. Laga nan skibi e solicitatiebrief, maske bo sa kaba ku bo ta bai dun'é. Laga nan skibi e e Duna nan CV. tips tambe bek, right? Exactly. Hey, bo sa, next time, think about this and that. Exactly. Of bo sa manera wak esaki. Anterior ei eigenlijk bo ta krea un environment safe ku nan por i mi ta kere nan lo wòrdu apresiá hopi mas tambe en bes di djis dun'é. Traha y bay bek school pasobra E bo ta duna nan e responsabilidad atrobe y nan mes a hacié paso esai esei tambe ta un di e e e como ta bisa e caracteristicanan di e generation aki nan ke sinti cu nan mes a haci conan si no Sí, dus esei sí. si dus So e Si ta no e no duna ta un di nan. feeling di Correcto fulfillment, si sí, y nan ta achievement, driven nos yes. no mester underestimate nan pero djis gewoon no kere cu nan ta djis esnan cu ta sinta riba couch ta wak social media, nan tin nele den nan, pero nos mester djis wakker e an y nos tambe mester cambia nos manera di pak e an. Asina ta, mi ta kere, desde mi, den opinion. Sí, I agree, I agree. Mi ta wak e tempo, so mi ta bay core lesa un rato e tipsnan cu Elizabeth a duna, cause I think they're good. Elizabeth ta mak mi studiantenan cu ta transition hopi bia for di basis bay high school, which I think is also important. Pero el a bisa tips ku e por duna di basis pa voorgezet ta, Guia e yu tiki tiki te na punto ku e por kuminsá bira mas independiente. Na basis por ehèmpel muchanan i mayornan ta haña weekly un schedule di huiswerk òf nan proefwerk. Hopi biaha nan ta rely konstant ku ta un adulto ta bai kòrda nan riba esaki. Promote uso di un agenda di nan magister online pero nan mes. I huntu ku esaki yuda nan siña. Manera traha un planning y pa mantene nan mes na djele. So, parents, these are tips cu si bo ta cuminsa for di un edad asina young, na momento cu e mucha ta bay ciclo basico, by the time cu nan yega un scol vocacional, it's not a problem, right? Exactly, e ta automatica. Yes, yes, pasobra e ta second nature already. Yes. Yuda alumnonan ta independent no kier men no ta involved. Papia ku nan, puntra nan kon a bai i vraag door pa tin un kombersashon. Hasi un kustumber te ora ku e alumno mes ta yega kas i konta kon e dia bai. Asina por krea un bond, konfiansa i ta mas informá di loke ta pasa na skol. Muchanan ta bai kambia di skol i klasgenoten tin pasenshi ku e proseso aki. Yuda nan adaptá na e nivel dor di chèk regularmente kon ta bai yendo ku nan, si nan ta hasiendo nan nan homework i nan promé seifernan. Wak si nan mester ayudo eksterno manera bijles. Also chèk riba nan mental health i filter si nan skol ta bai yendo bon soshalmente. So not only like, you know, e educational part. No keda resolve tur kos pa nan, we talked about that. Yuda i guia nan semper pa nan komuniká i hasi esaki riba nan mes. No laga nan pa nan kuenta tampoko, pero help them out den e proseso. E ta scary pa nan, pero siñando responsabilidat nan por ta mas sigur di nan mes i mas independiente. Komo mayor, atrobe komuniká ku alumno i skol i mentor, chèk riba e progreso, tantu akadémiko komo soshal, emoshonal. Subi nan magister, check cijfers y afwezigheid, cause you know, you might not know. Y no warda ora ta te lat. Duna nan e libertad cu como mayor bo ta pensa ta corecto of cu e yu por handle e y asina por cuminsa crece di su mes tambe. Hopi streng of hopi suave por tin su consecuencianan. So find a balance. I think cu si si e tipsnan aki start from that that age cu ta manera djesun djesdos aña mi ta kere cu by the time cu nan tin djeseis djeshete cu nan ta transitioning to the next step bo ta bay tin un un persona hopi mas sigur di su mes bo ta bay tin un studiante hopi mas capabel. Y no tene miedo. No tene miedo pasobra mi ta mi ta Comprende e miedo di e mayor cu e ta mene si, pero si mi no yud'é e ora ey e ta bay end up. No, het het komt goed. Yes, right? Yes. Even si mane Komt goed. it means changing a gazillion times. Mi semper ta bisa tur hende, m'a bay cuatro diferente universities prome cu mi a figured out. Esey no kermen cu m'a tarda mane a gazillion years, pero mi ta tin e ruimte y mi ta ta tin e confiansa. Pa mi por a make those switches cu ta ta better fits pa mi and it's going to be okay I mean Eventually everything will be okay. Dus. Thank you so much ladies. Mi ta wish boso alvast un bon aña escolar na tur teachers tambe cu ta listening, parents cu ta listening. Succes na studiantenan of course y let me know how that goes. Anto si tin cosnan cu we should check in around December ni. Si, great. Nos lo ta back sigur. Si, aña escolar a cuminsa Carolina anto turns out cu. Ok, danki. Thank you so much. Danki. Feliz Diasabra. Mi kier a bisa tur hende cu I know I haven't done a giveaway in a while. Sorry. I mean, I don't, I mean, mi no sinti mi sorry. Pero mi just kere bisa boso mi tin un really awesome Crest giveaway coming up. E ta, e ta un giveaway ku tambe ta available via Always su page, Always Aruba, di compra. Pero mi tambe ta bai hasi un similar giveaway. So stay pending for this week. Segun mi e siman aki ta e final di e women's soccer mundial. Mi no sa kon e mele, pero I'm not a sports person. But awesome giveaway coming up. Thank you obviously to Crest, to Total and to CeraVe for being awesome sponsors. And to QFM of course for allowing this space. Mi kier a kòrda boso ku dia 26 di augustus Stima un Autista is back and I'm so excited to see Byron on air. So yeah, stay tuned and be nice and kind. Hope you learned something new today. Bye! Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye!